السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, Allah pakor behentahá cúkur, ocimana taarif, Allah rahám gorí, doya gorí, onorár moddé uggúa bicí kimoti bidiyo loiyóre házir gorá faiyé. Kuran pakor eggúa ayat onorár moddé tulí dóijjum. Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggúa hádis córif onorár moddé tulí dóijjum. Hádis córif óiye dé jihador mutalek. Jihad zari asé dé yián, jihad fi sabilillah borkorar asé dé yián, táa foribó dé yián, gorá foribó dé yián mutalek uggúa hádis. Yá baade uggúa Kuran pakor ayat, zibá moutor mutalek, mout. Añára, onorá moutottú basi faijjum né niki no faijjum, yiánor mutalek. Héntolla bidiyo aziyar uggúa bicí faida óibo. Yar agor gín ó faida óiye acá gorí. Bála niyote soódde óile tuáñttú faida óibo. Endilla one rahámotor nozore saáiyore bidiyo ibár mazé aiccó dé, one acá gorí ó hotáganor doulot loi kessú cíki faijjum fála Kuran ar hádisor. Yiánor bodolote Allah tabaraka wa taala hailla binná kiyamotor maçor mazé onore hísab kitabottún mahfuz rakíyore jonnot fáisala gorouk, báiyain ókkol. Allar rahámot sára honóggua maincé ziyán goijjúm goijjúm, añára honókkan jinisor mazé thiki no faijjúm. Allah zodi rahám goródde óile, añárar uore Allar rahámot zodi aiyédde óile, ódde óile, tóile añára fottí hísab kitabottú basi faijjúm dé. E hotálla báiyain ókkol, jihador inkar no goijjó, jihador inkar goróiya kaferor bútore óibo hoódde alem ulamaye hoór, onorá fúnor. Yá baade Hózorote Aisha rodiyallahu anha, tañáttu uggúa ruwayot, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "لا هجرة بعد الفتح، ولكن جهاد ونية، إذا استنفرتم فانفروا." Ó báiyain ókkol, bicí kimoti hádis. Buhári Muslim córifor hádis. Hózorote Aisha rodiyallahu anhattú ruwayot, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, Mokka fotó ónor baade hóde híjorot nái. Mokka Darul Islam ónor baade hóde híjorot nái. Híjorot hoóde yián bondó. Híjorot ar ówa no foribó. Kiyólla? Cúnke Darul Islam boni giyói Mokka Córif. Walakin jihad o niyot. Jihad edde niyot mani, jihad fi sabilillah baki asé, ar niyot baki asé. Ziyán añára niyot hoi, yiánoré niyot ódde, yián hoi faribá. Aiyó, ehón añárattún, añárar zobin yián hári loi félaiyé, fisottú ziyán dekór. Zobin yián tará hári loi félaiyóre añáráre duñrai diyé, añárar bafor dinna górottún, añárar maar dinna górottún, añárar wotónottún duñrai diyé dé Mog Buddhis zat iín. E Mog Buddhis zat iínor bodolat mazé añárattún ketal gorá fi sabilillah Allah Kuranot hoi diyé, ítarar bodola, ítararé ki gorón? Yián gorón, ar ítara zentú tuáñre nelai diyé, héntu tuáñra nelai don, yián óilde ítarar bodola. Tóile báiyain ókkol, jihad fi sabilillah yián jari asé, niyot edde jihad baki asé, Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam sáf gorí hoiyé, endilla Kuran pakor mazé ogona ayat asé, jihad fi sabilillah, وجاهدوا في سبيل الله. Ó báiyain ókkol, toi jihad yiánore añára inkar no goijjúm, no goijjúm, ar beggúne añára goríballa buli toiyari loiyum. Héen no dé ki zaiyum, zaiyum buli hoi, 40 bosór, 50 bosór uwai félon héndilla no. Ze ziyántu asó yíanttún, eéñte ehón tui fal mari óre Arkanot zai kine faribá. Aññí acá gorí. Eén mani 40 bosór boi tái no faribá. Tuáñr toiyari tuñí to boñri loi toratori aiyó goi, Allah Kuranor mazé hoiyé, tuáñra toiyari lo, toiyari lo, toiyar ói táko, zará jihadot asó tará 24 gónta othó táko, eén hoiyé. Tóile ar uggúa moutor babote zibá hotá hoiyúm buli hoóir, jihad to ehón añárattú foroz óiye, gorá forer hámaká, yiánor mazé ehón ektilaf nái, yián gorái foribó, fottí uggúa báiyain añára toiyari loiyúm, ze zai no farir de asé, cókti borái no farir, komzur ódde óile íbaye ó báiyaindóre modot goijjúm, ziín jihador mazé za giyé. Aiyó, mout. Allah tabaraka wa taala Kuran pakor mazé hoódde, tuáñra zeçé óibo goi, tuáñrar mout tuáñlla foóñsibo goi. Agor tuñí endilla ekkán killa banai, endilla ekkán gór banai táko, ze góror mazé eggúa mucádda goli no fare, héndilla ekkán bilding banai tuñí táko dóile, Allah tabaraka wa taala ye Kuranor mazé íbar lofz estemal goijjé, في بروج مشيدة. Endilla ekkán gór, ze góror mazé tuáñlla mucádda goli no fare, za tuáñr mout aái no fare. Héndilla ekkán gór baniyóre zodi tuñí táikko dóileyó, tuáñr mout aái foóñsibo. Iín yar agor hotá solédde jihador hotá. Jihador mazé zailé manúic more de, górot tákile no more, eén buzó zará asó, iín kaferor koul. Kaferor bútottu noó. Kafer ói zaibagói zodi inkar goijjó dóile. jihadoré zendilla, Allar ze honó forozoré zodi tuñí inkar goijjó de óile, tuñí kafer ói zaiba goi. Al iyázu billah, honó uggwá bái endilla Allah no goró. Tóile aiyó. Endilla ekkán góror mazé zodi tuñí góli boi táko, ze gólor mazé tuáñr háwa edde no aiyók. Háwa gólile, héntu góliyóre añár mottán loi zaibo. En hoiyóre zodi tuñí háwa edde no góla fán gorí sistem gorí táikko de óile yó, Allah tabaraka wa taala hoódde endilla killa ekkán bani, ze killar mazé mozbut killa, ze gór, ze bilding, ze zaga hoibá hoó, zeçé óiba goi, Allah yián buzáite sadde, tuáñr moot, aññí Allaye hókum goijjí de óile tuáñr moot ói zaibo goi. En mani tuñí jihadot gile moribá, górot táile no moribá, en no buijjó. Jihad hoódde yián cóñço jinis buli buzódde ítara yó beci, tuñí obuzát mazé asó. Jihad hoódde yián oddilla cis ar nái, aññí yar age hoilam. Kúcxobori ekká gorí hoiyúm né. Kúci lagedde óile hoiyúm de bái, ekká ferecan lagile no. Islamic Experience Pro mazé video sór, kintu uggwá subscribe no goró. Gorí rakíle ki óibo hoi faro né bái ókkol? Oinno ekkán no buijjó. Ar uggwá video tuáñr hañsé foóñsibo. Deikkó né, subscribe gorí de, endilla gorí subscribe goille añárar fúañti join óite fariba. Kúcxobori yián ki hoi faro né bái ókkol? Moribar fúañti fúañti jonnotor naz o niyamot háite mone hoódde óile jihad, Allar rastar mazé jihad baade en ekkán zaga, en ekkán amol nái, ziyán moribar fúañti fúañti tuñí ene naz o niyamot faiba. Moribar fúañti fúañti hísab kitab gorí jonnotot dile noó abar. Endilla iín bála maincóre jonnotot dibo, hísab kitab gorí baade naz o niyamot iín hái faribo de. Tóile ala Kuran ar hádis motin buzá za de, zará mori mottor Allar niyamot, ziín jonnotor naz o niyamot hái faribo, iín óilde honnín? Iín óilde jihad fi sabilillah, ziíne Allar rastar mazé elai kolimullah jihad goijjé. Ítara. Iínor bútore góilde mone hoódde óile tuáñttú jihad gorá foribó. Accá, tóile añáráttu samana nái, hók zoman nái. Iín tin tuñí bad di félo, tuáñr niyottán tuñí sóiyi goró, tuñí musolmanor dhairi gólodde óile tuñí jihador suwab otometik fai zaiba goi. Kiyá? Tuñí zodi kucícot tákile zai no faró goi. Tuñí uggwá endilla gom zoman no for, rasta no for, tuáñttún endilla erada adda nái de óile tuñí nefakor hálot mazé moriba, Allar Rosulor hádisor mazé hoiyé. Ze maincé jihad no goré, jihad no goré, no goré, ar Allar rastar mazé, ene, eggúa kodom no bará de no bará, ar zudda no raké. En hoódde óile manúic íbaye ek kisímma nefakor hálot mazé moijjé, mora giyé, íba moijjé de óile en hoó zaibo. Hétolla cestaye bola duró. Kaferor bodola loito mone hoódde óile jihad hámaha goráiye foribó. Sóiyi torika loiyóre eri, sóiyi zomator fúañti zaiba. Endilla honnúa gom, honnúa hóraf yián hoóni faijjó, tuñí honnúa support goró yián hoóni faijjum. Kiyá? Tuáñr mone dile tuñí alem ulamar loi contact goríyore tuñí sóiyi rastar mazé lami zoogói, jihador mazé fiyilot lami zoogói. Fisóttu dekódde yián óilde añárar zobin, hom dahá zaileyó, yián añárar zobin, yián añáráttu luwa foribó, kaferor loi añára loi mukabela goríle añára jonnot faiyum, Allaré faiyum. Musolmanor asól wajá ki? Allaré fon. Hétolla Allaré faite mone hoóile tuáñttún Allar rastar mazé lami zoi foribó, yá baade ar oinno hotá nái. Ó bái ókkol, Allaré faite mone hoódde óile Allar rastar mazé jihad goró. Eçé onoráre dolil aní, Kuran Córifor ayat loi, hádis loi, eçé zodi hotá hoilé, lamba gorí waz goillé, guñça video adá gonthá, 1 gonthá, 2 gonthá óibo. Endilla gorí waz goillé onorár cómoi muckil óibo, añáráttuno cómoi eddur dite muckil óibo. Añára zentén onorálla buli muckil óibo buliyóre lamba video no banaidde. Jihad goró, ziyán ze ammáde morile Allaye tuáñr sóhi rastar mazé tuñí zodi tuáñr niyottá saf gorí tuñí Allar rastar mazé lami giyó goi de óile tuáñr jihad Allar rastar mazé boni zaibo goi. Ziín naz o niyamot honó uggwá duniyar maincóre no dibo, jihadot zaiyóre cóhid óiye de bái íbaré dibo de. Ó bái ókkol, Allah tabaraka wa taalaye fottí uggwá bái endóre jihad fi sabilillah, Allar rastar mazé elai kolimullah jihad gorí, duniyattú de beccór mazé imanor doulotoré fit gorí, cóitanor dúkattú basiyóre, bála ham gorí goríyore, ene háyate toiyebare Allar rastar mazé haçaiyóre, endilla zalemor zulumottú basaiyóre, imanor doulot nizor kolofór mazé aní, ar uggwá báiyore, aró bái endóre bála bála dawot diyóre, duniyattú de beccót imanor doulotoré fit gorí zaibolla buliyóre toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.